Já, komið þið sæl og takk fyrir að vera með ykkur hérna í dag. Við erum ákaflega byltingarsinnuð í hjá RML greinilega. Og í nautgriparæktinni líka bylting í farvatninu. Og ég vil bara segja að hún hún ekkert minni í sniðum en í sauðfjárræktinni. En við sem sagt, ég bara byrjaði að óska RML til hamingju með 10 ára afmælið og náttúrulega leið benda á að það eiga fleiri afmæli. Skýrsluhald í nautgriparækti 120 ára í ár. Semst nautgriparæktafélag Hrunamanna og Dyrhólahrepps í Mýrdal voru stofnu 1903 og svo náttúrulega hún huppa frá Kluftum ættmóðurinn mikla er nýbúin að eiga afmæli en hún var fædd 3. nóvember 1926. Nú svo á Sveinn Sigurmundsson, framkvæmdastjóri Búnaðarsambands Suðurlands afmæli í dag, ekki satt Sveinn? Til hamingju með það. Nú ég ætla að skrunna hérna yfir bara helstu atriði síðustu áratuga, aðeins fara orðum arfgerðargreiningu og síðan náttúrulega erfðamengisúrvalið og þetta verður nú ekkert á sérstaklega fræðilegum nótum og síðan það sem í farvatninu hjá okkur sem næstu skref. Það kannski ágætt að skoða í upphafi vægi eiginleika í heildarengun í nautgriparækt. Og heildarengun náttúrulega það sem að skilgreinir ræktunar markmiðið. Fyrir nokkrum áratugum síðan eða sem sagt bara í öndverðum að segja þá var náttúrulega öll áherslan á mjólkur afköst og smátt höfum við eins og aðrar þjóðir fært okkur frá því að sem sagt leggja eingöngu áherslu á afurðir eða mjólkur afköst yfir í það að skoða og vega og meta aðra eiginleika. Og við getum sagt í dag staðan þannig að afurðirnar vega 36% í heildarræktunarmarkmiðinu og aðrir eiginleikar sem lúta þá að hérna, notum á kúnum ending og frjósemi og útliti vega þá mun þyngra heldur en gerðu áður og vægi þeirra hefur stöðugt aukist. Nú við höfum gert heilmikið í nautgriparæktinni undanförnum áratugum. Náttúrulega 1974 þá var kynnt hérna til leiks kynbóta skipulag sem að fór þá í sér afkvæmarannsóknir á nautum að danskri fyrirmynda mestu leiti. Það skipulag nýttist okkur vel og var við líði þangað til bara á síðasta ári. Ég gleymi örugglega einhverjum stórum vörðum en 1993 fengum við náttúrulega nýtt kynbótamat eða blupp í nautgriparæktinni. Við tókum upp línulegan skala í kúadómum á árabilinu 96 til 2000 og hurfum svo alveg frá hérna dómum með öðru en línulegu á árinu 2014. 2003 fengum við kynbótamat fyrir endingu kúna. 2008 þá skiptum við yfir í nýjan gagnagrunn og síðan hefur síðasti áratugur einkennst af ýmsum þáttum. Við höfum til dæmis aukið erlent samstarf með þáttöku í samnorrannum og alþjóðlegum verkefnum. Við tókum upp mælidagalíkan í stað mjólkur skeiðsafurða og fyrir þá sem ekki kynbótafræðingar þá hljómar þetta kannski eins og latína en hérna það breytir nú ekki öllu. Ný heildarengun sem byggir eingöngu á hagrænu vægi eiginleika var tekin í notkun 2019. Við höfum síðan endurbætt kynbótamat fyrir frjósemi, við höfum endurbætt kynbótamat fyrir spena og endingu og núna erum við á næstu dögum að fara að birta kynbótamat vegna lifunar kálfa og hérna fyrir gangburðar. Á sama tíma höfum við líka unnið að innleiðingu á erfðamengisúrvali sem að lauk svo eða ekki lokið kannski en sérst við byrtum erfðamat í lok nóvember 2022. Í því liggur kannski stóra hérna byltingin í nautgriparæktinni og hérna þessi hugmyndafræði rúmlega 20 ára gömul sem að velja gripi út frá erfðamengi.
Hún var tekin í praktíska notkun í Hollandi fyrst líklega 2007-08 og þetta hefur síðan valdið algjöru byltingu í nautgripa kynbótum og fleiru. Bændur hafa tekið þessu mjög vel og sem dæmi frá Danmörku að þá voru þeir tóku þeir þetta upp 2009 og strax 7 árum síðar eða 2016 þá var 95% af nautunum hjá þeim notkunnin var semst eingöngu naut sem voru valin út á grunni erðamengisúrval, ekki afkvæma prófu naut. Nú arfgerða greiningin er þannig í rauninni að við tökum, það tekin bútur af litningnum, þar sem við vitum að erðavísarnir sem stýra þeim eiginleikum sem við erum að sækjast eftir eru á og þessi sem sagt bútur greindur og menn nota mismunandi arfgerða greiningar sem allt frá því að greina 5.000 erðavísa upp í 700.000 og í öfgafylstu tilvikum þá greina menn allt erðamengi nautgripa. Það eru hins vegar dýrar greiningar þannig að algengast að nota í kringum 50.000 erðavísa. Nú erðamengisúrvali sjálft, það þá framkvæmt þannig í einfaldri mynd má segja að fyrst búin til viðmiðunahópur og sá viðmiðunahópur þarf semst að hafa upplýsingar arfgerð, semst að hvaða erðavísum búa gripirnir yfir en á sama tíma þarf að hafa upplýsingar hvaða eiginleikum eða hver svipgerðin semst að þannig að við tengjum þá saman að þessir erðavísar gefa mikil mjólkurafköst, hátt próteinhlutfall í mjólk og svo framvegis. Þetta er síðan allt sett í líkön sem að reikna út og búa til spálíkön og loka afurðin af þessum spálíkönum svo erðamat eða sem í rauninni líkt og hefðbundið kynbótamat. Þannig að erðamat í sjálfu sér ekki endanlegt matgripsins, það líklegast að spá kynbótagildi á hverjum tíma. Og sem betur fyrir hefur það komið í ljós að þessi spá gengur mjög vel eftir. Nú erðamengisúrval í íslenska kúastofnunum við sem sagt vissum náttúrulega af þessum möguleika fyrr en vegna kostnaðar og sem sagt aðferða fræða þá var talið að þetta væri ekki mögulegt í íslenska kúastofnunum. Fyrr en 2015-16 að það fór að opnast möguleikar á því, arfgerðagreiningar lækkuðu í verði og þar fram eftir götunum. Og því var ákveðið að hrinda þessu verkefnum stað 2017 með fjárhagslegum tilstyrk frá mjólkuriðnaðinum og landsambandi kúabænda. Það var byrjað á því að mynda viðmiðunarhópinn, fyrsta lagi skoða arfgerðir 50 nauta og skoða hvort að þetta væri framkvæmalegt í kúastofnunum og síðan þá mynda viðmiðunarhópi með því að safna sýnum úr 7500 kúm allt land. Þessar niðurstöður voru síðan grunnurinn að doktorsverkefni Egils Gautasonar við Háskólan í Árósum sem voru svo heppin að fá til að vinna þetta fyrir okkur. Við ákvaðum svo að stækka viðmiðunarhópinn 4.000 gripi og þessu lauk sem má eiginlega segja með því að við gátum birt erðamat haustið 2022. Helstu niðurstöður Egils sem að skipta verulegu máli fyrir þetta verkefni að fyrsta lagi náttúrulega alltaf gaman að vita hvaðan kýrnar eru. Íslenska kýr eru norrænar kýr og hafa því sannanlega komið hérna með landnámsmönnum. Það eru engir undirstofnar, sem sagt kúahópurinn eða kynið allt einsleitt, kýr í Vopnafirði eða Eyjafirði og Suðurlandi eru eins erðafræðilega. Kúakynið hefur mikla sérstöðu og þar með hátt verndargildi og það tiltölulega óskylt öðrum kúakynum. Það þýðir aftur á móti að við getum illa nýtt upplýsingar úr öðrum kúakynum sem að menn hafa verið að gera erlendis en vegna þess hvað það lítið skylt öðrum kúakynum þá eru takmarkaða möguleikar á því. Skyldleikarækti ásættanleg
og hún sambærileg og í öðrum kynjum erlendis. Þó að við höfum gengið í gegnum flöskuhálsa og stofnin orðið verulega lítill eins og í kjölfar móðuharðinda og annað því líkt. Og það sem skiptir náttúrulega verulegu máli líka að það meira öryggi á matinu, sem sagt erðamatinu heldur en hefðbundu kynbótakamati. En þó þannig að það Egill fann enga aukningu í öryggja mati hjá gripum sem ekki með arfgerðagreiningu. Þessun ákvæðum við að fara í þá framkvæmd að taka sýni úr öllum gripum eða öllum kvígum til þess að rauninni hámarka öryggja eins og hægt Nú erðamengisúrvalið breytir töluvert miklu og við getum kannski skoða það eins á tímalínu ef við miðum við semst fyrir ofarlínuna að naut sem fæðist á þessu ári að koma úr afkvæmaprófun eða væri að koma úr afkvæmaprófun 2028 og þá getum við rauninni fyrst sett það í notkun sem reynt naut semst með öruggum dómi og öruggum mati. Með erðamengisúrvalinu þá getum við tekið þetta sama naut og sett það í notkun strax eins og reynt naut væri að ræða. Þannig að við spörum þarna sérstætt í ættliðabilinu að við styttum það í niðrundir 2 ár í staðin fyrir að það var í kringu 6 ár áður. Og ef við höfum formúluna fyrir erðaframfari eða árlega erðaframfari í huga þá þýðir það að við deilum með 2 í staðin fyrir 6 og það náttúrulega einfaldur reikningur að sjá að erðaframfari margfaldast þá á hverju ári. Við merkjum nú þegar þessa breytingu sem hefur orðið, ef við tökum bara og skoðum reynd naut í notkun þá vorum við með 18 naut í notkun á árinu 2021 eða semst áramótin 2021-2 og þau voru meðaltali 5,9 ára gömul. Í dag eru við með 15 naut í notkun og þau eru meðaltali 920 daga gömul eða 2,5 ára þannig að það skiptir verulegu máli að við erum að nota nautin semst miklu yngri heldur en áður. Áhyggjuefni okkar í ræktunarstarfinu það það að sæðingum á kvígum fækkar stöðugt og staðan sú að við erum með innan við 30% af fæddum kálum undan fyrstakáls kvígum undan sæðingarnautum meðan að þetta hlutfall nokkuð stöðugt og gott eða og yfir 90% hjá eldri kúnum og þetta náttúrulega ekki gott að við skulum ekki vera að nota yngstu og erðafræðilega bestu gripina til þess að ala undan bestu mögulegu nautunum. Nú næstu skref hjá okkur í raun og veru útvíkkun á kynbótamatinu. Við höfum verið að skoða mögulega á að birta eða útbúa í rauninni kynbótengu fyrir betri fóðunýtingu. Og þar höfum við í huga náttúrulega þá staðreynd að stórar kýr mjólka ekki endilega og mjólka ekki meira heldur en litlar kýr en þær þurfa vissulega meira fóður til viðhalds. Við höfum verið að skoða og höfum í rauninni alla burði til að birta það fljótlega sem kynbótamat fyrir vaxtarhraða eða vaxtargetu gæti nýst bændum til þess að velja þá naut sem að gefa meiri vaxtarhraða fyrir þá sem eru í nautaeldi. Við erum að vinna að nýju kynbótaskipulagi þar sem að við þurfum að fá svar við ýmsum lykilspurningum eins og til dæmis hvað eigum við að arfgerða greina marga nautkálfa til þess að velja úr á nautastöðina og eins varðandi það hvernig eigum að nota svo kallið kjörerðaframlög til að hérna hámarka erðaframfara eða lágmarka skildingarækt. Við erum að skoða núna dóma á öðru mjólkurskeiði hvort að það geti nýst okkur til þess að búa til eða kynbæta fyrir betri endingu og betri júr og spenagerð. Og síðan erum við að vinna að innleiðingu á kyngreindu sæði sem að mun náttúrulega í rauninni gjörbylta aðstöðu bændabæði í mjólkur og kjötframleiðslinni.
En þá segi ég bara takk fyrir, var ekki á góðum tíma.